Naimbag nga malumyo amin kakabsat ko kundi Kristo. Kumusta iti aldawyo? So anyamot iti experience na ng aldaw. So taon daway tuloy tayo nga rod nga i-share dito nga video and like and i-heart yun. I-heart yun. And ayaban nyo mat digitay amamuyon tapno iti kasta ket sang kamay sa tayong mga mo iti
kinapudno nga agapo ken ni Hesus Kristo. Kapno may sang kamay sa tayo nga grow iti relationship tayo ken ni God. Ket sakbay iti amin, sakbay tayo nga rugyan iti daytoy nga arami tayo tatanga gundaway. Italan na tayo nga rod iti may isang icebreaker iti kapsat tayo ni Brad Christian. Bro? Okay. May isang nag-asat kan nagkondisyonan nga malem tayo amin kakapsat. Praise God, iti datoy manan nga oras. Dan tayo iti gundaway tapno nagpipinabileg para kanya Apo Diyos. Yung relationship tayo kani Apo Diyos. So itatagabsat, madan tayo iti icebreaker. So datoy icebreaker tayo itatakot simple laeng. Find the missing word laeng kagabsat. So tigiti kagabsat nga nakatune in itatan, I encourage you kagabsat nga i-share yo dati nga link kadagiti amuyo kagabsat, digiti friends, relatives tayo tapno dikas tagat agdadanggay tayo met laeng nga agmaymaysa nga mga amo ken ni Hesus Kristo iti panagbiag tayo. So inteng arod kaabsat iti umuna nga question tayo, the icebreaker. So before nga answeran tayo dati kaabsat, ket ko lang ibaga iti tumunggal maysa da iti price na detoy. So may isang worth iti may isang large milk tea. So ti mga ba kakabsat ket may salang di ka 20 points. So muna dati una sa trial pa lang. Sige. Masarakan dati jay Matthew 28 verse 19 kunana ditoy, therefore go and make blank of all nations, baptizing them in the name of the Father and of the Son and of the Holy Spirit. So ana iti answer na dati kakabsat. So praise God. At iti nag-commenten. So the answer na ket disciple. So praise the Lord kay Lucky Domingo, and second is Alice. So itatagabsat intayon iti ususto. So trial pa lang di jay. So first question, Acts 4:12 kunana blank is found in no one else, for there is no other name under heaven given to man by which we must be saved. So ano ti answer na kabsat? Type nyo lang iti comment section. So dati makikita ko nga nag-answer. So ti umuna ditoy kakabsat nga nag-answer ti comment section nga makikita ket ni si Sinya. Una na ditoy salvation. And next Alice. So the correct answer is salvation. So first is Sisinya. So 1 point, Sisinya. Second question, Galatians 5:1. It is for freedom that Christ has set us free. Stand firm then, and do not let blank be burdened again by a yoke of slavery. So ana iti answer lang kabsat, ana iti answer na detoy. So magkikita ko ti nag-answer umuna ket ni Sisinya. So power. Umuna, second is Lucky Domingo. Karen Joy Tabulog, yourself. Ate Mylene. Oh. Fourth si Ate Mylene. Okay, yung tamang sagot ko ay yourself. So 2 points na si Sinya. So habol mga kapatid, hindi nyo hayaan na si Sinya ang mananalo. Ate Karen, go. Ay, Ate Mylene. So milk tea dito ate. Romans 6:23, for the wages of sin is blank, but the gift of God is blank, our eternal blank in Christ Jesus our Lord. So dua iti answer na dito kabsat.
Na ba ti answer na? Life or death? Joy or peace? Joy and peace? Or death and life? So, dati makikita dito yan nga nag-answer ngayon muna ni Lucky Domingo. Death and life. Kuya Pet, death. Laeng. Sinya, death. So, the correct answer is death and life. So, praise God kay sino yung Lucky Domingo. So 1 point, Lucky. Next, Hebrews 9:27. Just as people are destined to die once and after that to face blank. Life, judgment, or suffering. So just comment ka Rabsat. So sino iti umuna nga ta? Overqualified ka no? Sino ka no ti overqualified? So, Zinya, judgment. Alice Pablo Lorenzo, judgment. Siguro, di kita umun-una dito kat managkita dito. Janela, Shane Mauricio, judgment. So, reveal tayo the answer ka that. The answer is judgment. So, tiyung muna ka that kat Mrs. Zinya. 3 points. Wow, 3 points. Next, James 1:5. If any of you lacks blank, you should ask God, who gives generously to all without finding fault, and it will be given to you. So, ano the answer na kausat? Understanding, money, or wisdom? Okay. Parang nakikita ko na yung unang nakasagot. So, sis Janela, wisdom. Alice, wisdom. Zinya, wisdom. So, lahat ng sumagot ay wisdom. Kunana ni Kuya Pet, apay addan summit pag milk tiyam bro. Praise God, dijayan mo kuya. So, the correct answer is wisdom. Congratulations. Sis Shane. 1 point. Okay. Next, Ephesians 2:8. 2 verse 8. Kunana dito, for it is by grace you have been blank, through blank, and this is not from yourselves. It is the gift of God. So, answer na kakabsat? Freed or works, and works, or saved and faith, or saved and works. So, wow. Dati, timunan kabsat. Janela, save and works. Ate Mylene, second Ate Mylene, save and faith. Zinya, save and faith. Okay, the correct answer is tanan, save and faith. Congratulations, Ate Mylene. 1 point. Habol Ate Mylene. Next, John 1 verse 12. Kunana, yet to all who did receive him, and to those who blank in his name, he gave the right to become children of God. So, answer lang ka Kalsat. Yung muna nga nakita nga answer is ni Shane. Nana, believe. Zinya, believe. Alice, believe. Nika, believe. Ate Mylene, with tricks dati bro. Wala natin ng mga baka. So next, the answer is believe. So congrats, sis Shane. Anat? Come on, 3 points mo, sis. 2 points? Or 3 points? Basta. Next, 1 Peter 3:18. For Christ also suffered once for sin, the blank for the blank. To bring you to God, he was put to death in the body, but made alive in the spirit. So, ano the answer na kakabsat? Holy and unholy, righteous and unrighteous, or
loving and unloving. So Sinya answered first. Hana, righteous and unrighteous. Nika, righteous and unrighteous. J-Boy, righteous and unrighteous. So the correct answer kakabsat is righteous and unrighteous. So kakabsat, dati iti maudin nga ano tayo? Question tayo. So praise the Lord kadigijay nangabag. I think tinangabag is kitaktulatan. Sisin niya siguro 4 points tiyang mo kay. So i-review to kapsat. So praise the Lord. So isang large milk tea. Disabi. So praise God kapsat. I hope nag-enjoy ang bawat isa. Brad Lawrence? Praise the Lord, bro. Salamat sa milk tea. And right now, we will have our worship. But before that, let us pray. O Diyos mi nga manakabalin amin, madaydayaw ka. Nagyaman kami iti kinaimbag mo iti tungkal may sa kanyami. Tatangagundaway kasing kami rukyan detoy pinagkadkanta ken even detoy message mo tatangagundaway si kang arudo apo iti aktultuloy nga mga lukat iti puso ken panunot mi nga iwaksimi amin dagiti makaistorbo kanyami kadto nga pinagdingig mi ket sikaw apo iti aktultuloy nga mangi agsao kanyami babaen iti Holy Spirit mo and even ornosem amin iti internet connection mo apo tap nagbalin nga stable nga talaga di pinagdingig-dingig ka. Lord, i-commit mi dito yung oras king ka, itinagan niya kumi Jesus. Amen. Everything that has breath.
hope is built on nothing less than Jesus' blood and righteousness. I dare not trust the sweetest frame, but only trust in Jesus' name. My hope is built. My hope is built on nothing less than Jesus' blood and righteousness. I dare not trust the sweetest frame, but only trust in Jesus' name. Christ alone. Christ alone, cornerstone, we made strong in the Savior's love. Through the storm, He is Lord, Lord of all. When darkness seems to hide His face, I rest on His unchanging grace. And every high and stormy gale, my anchor holds within the My anchor holds. My anchor holds within the veil. Christ alone. Christ alone, cornerstone, we made strong in the Savior's love. Through the storm, He is Lord, Lord of all. He is Lord, Lord of all. Christ alone. Christ alone, cornerstone, weak made strong in the Savior's love. Through the storm, He is Lord, Lord of all. Christ alone. Christ alone, cornerstone, weak made strong in the Savior's love. Through the storm, He is Lord, Lord of all. When He shall come, when He shall come with trumpet sound, oh, may I then in Him be found. Rest in His righteousness alone. Oh, justice stands before the throne. Christ alone. Christ alone, cornerstone, weak made strong in the Savior's love. Through the storm, He is Lord, Lord of all. Christ alone. Christ alone, cornerstone,
Okay, naimbag nga rabiyo manen kakabsat. Ito tanga gundaway, kit intayo nga rod. Denggen met iti mensahe ti Apo kanya tayo tatanga gundaway nga ipaay kanya tayo ti kabsat tayo, ti kuya tayo, iti ministry ken iti may samet nga faithful nga nga servant iti Apo. Katahibak nga roden ni Kuya Pet. Sabi tayo aming kakabsat. At tayo manin para iti live virtual fellowship iti kada Miyerkules iti kasting nga oras. Ket kablawan kay amin na nakatune in iti balbalayda. Ket awisen tayo met dagiti kabalay tayo tapno makijoin daytoy a fellowship ket mairanod ti tumunggal maysa kadagiti sasaw ti Dios. Sardeng tayo pay dagiti madamang o Brian tayo tapno maigayad tayo ti dungeg kadagiti adal nga agapo ti Dios ita nga oras. Ti pagsasaritaan tayo ti kakabsat ket ti panagbiag akas anak ti Dios. Pinarsuan na tayo ti Dios akas kaladawan na anasantuan ken nalinteg. Kastoy met ti rumbeng nga relasyon tayo kanya na akas anak na. Kanya dagiti rumbeng nga ubrayan tayo kas may isang anak ti Dios. Kadawin tayo daytoy a topic ti surat ni Apostol Pedro ti 1 Peter 1:14. Kas natudyong anak tulnog kayo ti Dios di palubos ti biagyo nga itureyan ti kinaderrep akas i-design nyo pay nga ammo ti pudno. Numan pay Kristiyano tayon ket anugoten tayo nga anak na adda pa lang digitay area nga agbibiyag tayo ti kinaderrep kaputasan tayo nga tungtungpalen dagiti bilin ti Dios. Ket ti muna punto ti nagtulnog ti Dios. Ti kang runa nabilin kada tayo ti Dios. Tinasanwa na surat ket so ti panagtulnog tayo kanya na. Ngem naperdi tayo ti abilin ti Dios agsipod ti panangsalungasin ti tao kanya na ket kinaykayat ti tao suruten ti bukod na pagayatan ngem ti Dios. Ket daytoy ti dakkel abidtot ti tao at nakayadaywan tayo ti Dios. Ket di ka na tayo tinaindakla na solusyon. Babaen ken Jesucristo iti John 3:16. Babaen ti ayat. Ket babaen daytoy naindaklan nga ayat ti Dios naindaklan med nga ayat ti isubad tayo tapno masurot tayo asi pupudno dagiti pagayatan ti Dios. Akas kuna iti John 14:23 ken 24 ti agayat kanyak tungpalen nanto dagiti saok. Ti agayat kanyak di na tungpalen dagiti saok. Daytoy ti ipaneknek ti pudnong nga anak tayo ang mga ayat ti Dios. Ngem no saan tayo atong palen ti Dios, awan met ti ayat tayo kanya na ket saan tayo apudno nga anak ti Dios. Babaen ti ayat ipakita tayo ti panagtulnog tayo kanya na tapno agbalin tayo anatudyo nga anak ti Dios amang surot kadagiti amin nabilin na. Daytoy ti kang runa nabilin ni Jesus kadagiti adalan na idi umuli sa dilangit iti Matthew 28:18-20. Ingkay nga rod kadagiti amin na tattao ti amin na lugar ket pagbalinan nyo ida nga adalak kunana bunyagan nyo ida ti nagan ti Ama ti Anak ti Espiritu Santo ken isuro yo ida nga agtungpal kadagiti amin nga imbilin ko kada kayo imbilin na kadagiti adalan na nga iwaragawag ti sao ti Dios ken isuro na ida nga agtungpal kadagiti amin nabilin tapno agbalindan tumet nga adalan ni Kristo ang mangiwaragawag kadagiti sasauna as kadagiti may sursuro kada tayo amin iti kakabsat ket daytoy ti kang runaan pagayatan ti Dios ti biag iti tumunggal maysa ngagbalin nga adalan na ngem adu dagiti rason asan tayo makapagtungpal agsipod ka dagiti adu tarigagay tayo kay kayat tayo agunuden diti lubong kay kayat tayo suruten ti plano tayo ngem ti plano ti Dios. Mas interesting ngamin dagiti kayat tayo nga ambisyon diti lubong ngem ti ambisyon nga agbalin anatudyo nga adalan ni Kristo. Daytoy tinendaklan posisyon ti tao ti matang iti Dios kada tayo kakabsat ti agbalin na natudyo nga anak ti Dios. Yaman nya kadi dagiti kang runaan nga ramidan tayo. Tapno may pastek tayo ti agtulnog iti Dios kas may isang anak na. Daytoy ti sumaron na punto tayo kakabsat agbiag ti kinalinteg. Paiturayan tayo nga rod ti kinalinteg ti Dios. San tayo nga ipalubos. Paiturayan pa ti kinaderrep diti lubong agsipod ta dagitoy ti pakayadaywan tayo ti Dios. Kas kuna ti taga Roma 6:16
Awan duwa-duwa nga amuyo ano patagabo kayo. Ya, iso ko yo ti biagyo, ti apuyo. Iso ano surutem dagiti pagayatam dito'y lubong, ti surusurutem ket agturay dito'y alubong ani Satan. Ti anak ti Dios ket saan sumang ayon ti agturay dito'y alubong. No di ket patagabon ti kinalinteg ti Dios, agserbi ti Dios ket ti Dios met laeng iti suruten na. Masapul nga rod tinananay panagtalikod tayo. Panangtalikod tayo ti agturay ti daytoy alubong ket paiturayan tayo as pudno ken Jesucristo kas Dios ken Apo ket suruten tayo nga awan panagduadua dagiti bilin na. Igayad tayo nga ramiden. Dagiti application tayo. Di napalabas nga CFC, ano? Dagiti Sunday worship message, cell group, Bible study, dagiti revelation ni God, iti quiet time. Kaya dagiti challenge kada tayo di God, babayan ka dagiti leaders tayo. Kasto iti pudno, nga anak ti Diyos, paiturayan, ti kinalinteg. Saan ket di ti kinadirect, dito yung lubong. So, anya nga ro, dagiti arimiden tayo ti kakabsat. Agbiag tayo ti kinapudno, iso ti may katlo apunto tayo ita. Suruten tayo ti dalan nga agturong ti kinalinteg nga biag. Kuna mismo ni Jesucristo iti Juan 14:6. Siak ti dalan ken ti pudno ken ti biag. Awan ti makapanti ama no di magnakanyak insungbat ni Jesus. Ti pudno nga anak ti Dios ket sursuruten na ti pudno nga dalan nga adda kanya na. Kuna ti Dios kada tayo sumrek kayo tinailet nga ruangan. Kanalawa ti ruangan kastamet ti dalan nga agturong ti agnanayon pakadadailan. Ket adu ti magnasadyay ngem na ilet ti ruangan ti biag ken narigat ti dalan nga agturong ti biag. Ket manmano ti makasarak. Dagiti laeng pudnong anak ti Dios ti agtarigagay sumrek iti daytoy dalan kakabsat. Ket dagiti saan na napastek isuda dagiti nakulaapan ti panunot na iti daytoy alubong. Puro selfish ambition ti tarigagay da iso matnagdanto iti danaw nga apoy. Isu kuna ti Efeso 4:18 ken nakulaapan ti panunod da nailaksid da ti biag nga ite ti Dios agsipud taawan pulos ti amuda ken natangken ti ulo da ti kaawan ammo ken ginatangken ti ulo ti tao ti nakailaksidan tayo ti Dios kakabsat isu nga ure ammo tayo ti dalan ti biag no saan tayo suruten mailaksid tayo ti daytoy biag ken iti Dios ken saan tayo apudno anak ti Dios isut gapuna nga inted kada tayo dagiti banag kinapudno suruten tayo saan ket di dagiti banag nga makalilaw ditoy lubong. Igayad tayo nga rod ti makitinulong ka dagiti leaders tayo suruten ken naramiden dagiti lessons tayo. Evangelism training, memorize fluently the gospel, bridge to life illustration, workshop regularly, practice and preach the gospel every day. Isama mga kontak sa pag-follow up yung with him principles and start forming yourself. Attend prayer meeting regularly, attend your DIP, Sunday service, book studies, and seminars. Dagito iti daily routine. Ti agbibiyag akaspudno nga anak ti Dios kakabsat. So challenge kada tayo amin daytoy. Ket igayad tayo nga aramiden no anya nga area ti challenge ni God ken kay kakabsat. So dagiti narod ti challenge kada tayo agtulnog ti Dios. Anya dagiti banag nga obraek tinaldaw tapno igayad ko ti agtulnog ti Dios. Personally no. May kadua agbiag ti kinalenteg. Anya dagiti kang runaan na patcheck iti naldaw. Tapno masurot ko asipapasnek no ti pagayatan ti Dios. Ti paikatlo, agbiag ti kinapudno. Anya dagiti pangtengtengela ka kinapudno. Tapno si papasnek ang met amang iwaragawag ti sao ti Dios. Daytoy nga rod dagiti adal nga inpay kada tayo ti Dios ita kakabsat. Ket pagpalain tayong lahat ng Panginoon mga kapatid. God bless and multiply. Praise the Lord, Kuya Pet, for that wonderful message. Yaman tayo iti dito nga mensahe ti Apo, babalit ti biyag di Kuya Pet, nga agbiag tayo kas may isang anak iti Diyos. Tangarod nga gundaway, intayo mutten iti panagi iti gospel, wenno iti naimbag nga damag, nga idanon kanya tayo ti kapsat tayo, nga ni Jela Mangawang, nga agtawin iti 16, grade 10 student isuna ijay Ilocos Norte National High School wenno ijay INS. So i-welcome ta isuna. So sis.
Naimbang nga rabi iyo amin gayam ken kakabsat. So umuna-unay kaya't kuman nga ipakamo iti bagbagik, siya nga ron ni Jela Bimangawang, may isa nga estudyante. Kaya't itata kaya't kuman nga ipakaamo kada kayo iti naindaklan a plano iti Diyos iti tao. Nga iti Diyos ket ayat, nalinteg na santuan ken ko ka na iti biyag. Pinarswa ti Diyos iti tao, tapno maaddaan iti ayan ayat nga relasyon ken kuana. Ngem dayto nga relasyon saan nga nagbayag ka po iti basol. Basol isu iti na magsina iti tao iti Diyos. Nga kunanay di sa iti Diyos iti Roma 3:23, taamin na tattao nagbasol daket agkurang da iti kinadayag iti Diyos. Ket adangarod iti resulta iti basol. Kuna ngamin iti Roma 6:23, ta iti supapak iti basol isu ti patay. Ket adangarod iti duwa nga klase nga ipapatay. Spiritual nga ipapatay ken physical nga ipapatay. Spiritual nga ipapatay daytoy iti pannakaputed ti relasyon iti tao iti Dios gapo iti basol. Physical nga ipapatay daytoy iti pannakaputed ti anges iti tao. Anya nga rod iti pagtungpalan digiti tao a matay. Kuna ngamin iti Hebro 9:27, tana ito di nga matay iti tao iti maminsan. Ket kalpasan na ukumen iti Dios. Yan na nga rod iti pakaukuman digiti tattawa matay iti spiritual ken physical. Kuna ngamin iti nasantuan na surat iti Palting 21:8, ngem nakabutbuteng to ti pagbanagan digiti takrot, digiti traidor, digiti naderrep, digiti mampapatay, digiti man naganito, digiti agrokbab ka digiti didusen ken amin nga ulbod. Agyan danto iti danaw nga gumilgil ayab nga apoy ken asupre nga isu iti may kadwa nga ipapatay. Daytoy iti maawagan nga impyerno. Iben pay gayam iti panagswitik tayo ket qualified ti nga mapan impyerno. Ngem itatta kahit iti tao nga maisubli iti relasyon na iti Dios. Isu nagaramit ti wagas nga isu digitoy sumaganad. Umuna pa nagaramit iti nasayaat, panagsingsingpet, pagkaedukado ken pagkarelyoso. Nasaya at met dagito ngem saan nga iso iti pakasublyanan, iti naperda relasyon iti tao iti Dios. Nga kuna kami iti Efeso 2:8-9, gapo iti parabor iti Dios na isalakan tayo babayan iti pamati. Saan nyo nga insalakan iti bagiyo, gapo kadagiti inaramidyo. Insagot ti Dios ti pannakaisalakan tayo, tapnawan mangipasindayag iti daytoy. Gapota iti Diyos ket managayat, nagaramid iti solusyon, tapno maisubli iti naperdi a relasyon iti tao ken kuana. Kuna na iti 1:3-16, gapo iti kasta unay a panagayat ti Diyos iti lubong, inted na iti bugbog tong ng anak ni Jesucristo. Tapno ti siya sino man amamati ken kuana, saan namatay no diket ang biag ngagnanayon. Ket adangarod iti talo a pamatyan may panggep ken Jesus. Umuna Marco 1:1 ni Jesus ket anak iti Dios. Umuna Pedro 3:18 na minsan na natay ni Kristo may paay ti amin tapno mapakawan digiti basbasol tayo. Natay ti nalinteg nga tao gapo kadagiti nakillo tapno yasideg na tayo iti Dios. Napapatay iti baging ngem napagungar iti espiritu. Anya nga rod iti kayat nasawen iti pannakapatay iti bagi ni Jesus. Ni Jesus a Dios nagbalin a tao, dailan sa di cross, amin nga rigat, tuok, ken insulto adu sa para iti tao managbasol, linakap na amin dagitoy. Tababayan iti dara na nga nagayo sa J cross, nabayadan amin abasbasol iti tao. Ket kunana nga dinasan pa na surat iti umuna Corinto 15:3, nagungar ni Jesus iti maikatlo nga aldaw tapno maipaneknek nga isun na ket Dios. Nalpasen iti solusyon iti Dios anya nga rudmet ti aramiden iti tao. Kuna ngamin iti 1:5-24, ti siya sino man adumngeg ken mamati iti Dios ama nga nangibawon ken Jesus, adangarod iti tallo a maawat na akari. Muna akari maaddaan iti biag nga danayon. Dayto iti solusyon ti spiritual nga ipapatay. May kadwa saan to na maukom. Dayto iti solusyon ti pannakadusa sa impyerno. May katlo nalasat na ni patay ket simreken ti biag. Dayto iti pudno abiyag iti sidong ti Dios, taorean nyaman iti kasasaat ti tao, nabaknang man, nakurapay man, ti imatang iti Dios, natay iti tao non nga may subli iti relasyon na iti Dios. Ngem no dumngeg ken mamati iti tao, nalasat na ni patay ket simreken iti biag. Ket no pudno amamati ka awatem nga rudeto nga imbitasyon ni Jesucristo. Kuna kami ni Palting 3:20,
Denggem adak ngagtaktak der tiruar. Ket agtuktok-tukak tiruangan. No adda makangeg ititimek ko ket loktan na tiruangan. Sumrekak to tibalay na ket agkalanglang kam to amangan. Nupod no amamati ka awatem nga rod deto yung nga imbitasyon ni Kristo tapno maisubli iti na perde a relasyon mo ken kuana. Ket idata awisan ka nga rod nga inta kumaradag suroten naklatan. Amami anay langitan, aminek nga syakket managbasol, ket pagbabawiak amin dagitoy. Mamati ak, nga inted mo ni Kristo, abugbugtong nga anak mo, tapno matay para kadagiti basbasol ko. Ken mamati akmet, anagungari ti may katungal daw. Ita, agdesisyonak, ket awatek ni Jesus, akas Diyos, ken magisalakan iti biag ko. Agyamanak iti pamakawan dagiti basbasol ko, agyamanak met iti baro abiyag, ken ti Espiritu Santo anawat ko ita. Itinagan ni Apo Yesu Kristo. Amen. Praise the Lord, sister. So, tangaro din kakabsat, intay umatan iti announcements tayo. So, digiti announcement tayo kakabsat. Umuna, lifeline. Diti lifeline tayo, bang angay isuna, kada Miyerkules, 6:15 ang ingan at 7:15. So, take note of the time, 6:15. So, don't be late, kakabsat. Tapno awan iti mamisyo. And lifeline topic review, Thursdays to Tuesdays. Thursday night to Tuesday night. Just tune in kakabsat met lang kada ito'y lifeline topic review tapno iti kastakit mas maawatan nyo dahil kita'y nagtutungtungan tayo kada ito'y lifeline. And next is our DIPF or Day in Prayer and Fasting every first Saturday of the month. So you just contact nyo lang dahil kita'y leaders yo tapno maamuan nyo DJ yung pakaangayan na detoy kasi aduti masapol tayong ipagpray kakabsat. And FIC or Freedom in Christ uno day di maawagan iti EGR, tentative date na May 28 but just wait iti further announcements. And our Sunday worship service 8:30 to 10 a.m. Mabalintay nga agbuya uno agbuya iti Facebook page ngem kamayatan na no umay tayo face to face kakabsat iti Cup Building. Our Peaceful class every Sunday met lang mangangay iti oras iti alauna imedya kakabsat di kita nalpas nga nag-FIC, so remember your schedule kakabsat. And our CELDEV May 27 to 31 di kita naka-ready kakabsat, so i-ano yun lang detoy. And di kita nga rin ti announcement tayo and tatain tayo mat nga rin iti closing prayer tayo. And ayabak man nga rin iti nag-speak ka niya tatay ni Kuya Pet for our closing prayer. Kuya? Thank you, Brad Lawrence. Kita pray tayo nga rin kakabsat. Nga sang kami isang, nagyaman iti Diyos. Amami nga nalingitan, nagyaman kami apo diti nga gundaway, ti panangipalagip mo manen, dagiti adal, kaya na panurusuro akin na pudno. Kada keng kaapo. Kaya tagyaman kami o Diyos, iti paningibilang mo kada kami. Akas anak mo God. Kaya bigbigen mi ti kinasantom ken kinalinteg mi. Ket dawaten mi apo nga iturong na kami met iti daytoy nga panagbiag. Iti kinalinteg. Ken kastamet iti ginasanto nga panagbiag apo. Tapno ti kastaket masursuro mi dagiti agtulnog kadagiti amin nga pagayatam. Tadaytoy nga rod apo iti biag mi nga nangayabam kada kami. Iti mangiwarigawag iti kanapudno iti daytoy nga lubong. Ket no adaman dagitay pakasulisugan mi apo iti daytoy nga lubong ket namnamaen mi iti
apan nakabalin te spiritum nga mga iwan kada kami Apo. Tapno nagbaligi kami nga mga ramid kadagiti pagayatam nga awan ti anyaman nga pakasulisugan mi Apo. Ket agyaman kami o Dios dagiti nga adal nga inpatalik mo manen kada kami, inpalagip mo manen kada kami Apo, ket na mangi dalan kuma kada kami Apo iti nananay pay nga kinapudnumi nga mga ramid kadagiti pagayatam Apo. Agyaman kami o Dios ket italek mi ken amin dagiti challenges nga inpalagip mo kada kami, tulungan na kami nga mga ramid kadagitoy ken kastamit Lord, ikam iti nananay nga sirib ti tumunggal maysa nga mga ramid kadagitoy amin Apo, ket amin dagitoy dawaten mi ket agbalin nga pakaydaydayawam Apo itinagan ken iti pagariam. Daytoy ti kararag mi babaen ken Kristo nga Apo mi. Amen. Sige, kakabsat. See you next week. So before we end, let us have our closing song. Free to dance.